Allahın Avraama adaması. Allah dedi Avraama, açan Lot ayırıldı ondan: Bak dolayına her tarafa. Gördüün bütün eri Bän verecäm sana hem senin evlatlarına divecä. Da Bän yapacam senin evlatlarını sayılmaz çok, nicä kum. Eer bir kimsey sayabilirsä dünneyin kumunu, ozaman senin evlatların da sayılacek. Avraam erleşti Mamre erinin boyuna da kurdu orada Allaha bir kurbannık. Birazdana Allah genä göründü Avraama da dedi: Bän senin kalkanınım, senin ödülün pek büük. Avraam sa cuvap etti Allaha: Saabi çorbacım, ne verecän Sän bana, açan benim yok uşaam? Sän vermedin bana evlat, da onuştan benim çıraam alacek benim varlıımı. Bu laflara Saabi dedi: Diil çıraan, kendi oolun alacek senin varlıını. Sora Allah çıkardı Avraamı çadırdan da dedi ona: Bak gökä da say yıldızları, sayabilärsin. O kadar evlat olacek sendä. Avraam inandı Saabiyä, da onuştan Saabi onu saydı dooru. Da dedi Allah Avraama: Senin karına Saraya demä bundan sora Sara, ama ko olsun onun adı Sarra. Bän iisözleyecäm onu da verecäm sana ondan bir ool. Bän iisözleyecäm oolunu, da çekileceklär ondan türlü halklar, hem onun evlatları olaceklar halkların padişahları.